mga kawander mo pay nagabi. Manulokit tahin ba kuya na. Kay waray sura buwas. Kailangan natin magdarain sundang panulo. Sundang kay damot halas. Pangutan. Sundang bako. Kasilupin. Bayan lang kita makatarahin. Iba na makakaon nga to. Salit. Tara na! Matikan na kita panulo adi didikat panulan magurirayo kita kay para damot at matadaan na bako para damot at sura mga kawander.